Хәйерле көн, уҡыусылар! Беҙ һеҙҙең менән дәресебеҙҙе башлайбыҙ. Ижади уңыштар беҙгә юлдаш булһын. Һүҙ кемдең ижады тураһында барасағын белер өсөн мин һеҙгә үҙемдең шиғыр юлдарын уҡып үтәм. Иғтибар менән тыңлайбыҙ. О ком пойдет речь? Фронтка китәм, иптәштәр, дип ижадын ташламаған. Ҡурҡыныс һуғыш ҡырында шиғырҙар ижад иткән. Ҡаты итеп яраланып, госпиталгә эләккән. Өсөнсө көн һыҙлай был ярам, дип шиғыр яҙған хаста сағында. Иҫән сыҡҡан утлы һуғыш юлын. Һыҙлаһа ла тәрән яраһы, иле өсөн, башҡорт халҡы өсөн Хоҙай һаҡлағандыр, күрәһең. Урыҫтағы Пушкин, Толстой кеүек, ҡырғыҙҙағы Сыңғыҙ Айтматов, татарҙағы Туҡай, Таҡташ, Йәлил, Мостай Кәрим беҙҙең ғорурлыҡ. Уҡыусылар, ысынлап тороп Мостай Кәрим ижадын үтеүҙе дауам итәбеҙ һеҙҙең менән. Кем ул Мостай Кәрим? Кем ул? Башҡортостандың халыҡ шағиры. Афәрин, уҡыусылар, артта ҡараныҡ, беҙҙә артта портреттар. Нисәнсе ул беҙҙең Мостай Кәрим? Өсөнсө портрет уныҡы. Ҡайҙа тыуған Мостай Кәрим? Ҡайҙа тыуған? Рифат. Шишмә районында, Келәш ауылында. Келәш ауылында, афәрин. Нимә тураһында бөгөн һүҙ алып барасаҡты белер өсөн мин һеҙгә уның тағы ла бер шиғырынан юлдар уҡып китәм. Атасаҡ таң киләсәк яҙ өсөн, Яҙын япраҡланыр гөл өсөн, Тыуыр балаң, йырланыр йыр өсөн, Йыр өсөн һәм тыуған ил өсөн Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Ниндәй тема һүҙ алып барасаҡбыҙ? Һуғыш темаһы. Һуғыш темаһына, фронт темаһына. Фронт теманы, Бөйөк Ватан һуғышы темаһына алып барасаҡбыҙ. Ысынлап тороп, уҡыусылар, дәфтәрҙәрҙе астыҡ, яҙып ҡуйҙыҡ числоны. Бөгөн беҙҙең 13 октябрь, класс эше, Мостай Кәримдең Үлмәҫбай поэмаһы, беренсе бүлек. Теманы яҙа торабыҙ һәм уйлай торабыҙ, уҡыусылар. Алдыбыҙға бөгөн ниндәй маҡсаттар ҡуябыҙ? Рифат уже әҙер. Поэманың беренсе бүлеген уҡырға. Поэманың беренсе бүлеген уҡырға. Һорауҙарға яуап бирергә. Һорауҙарға яуап бирергә, Фәйрүз әйтергә теләгән. Һорауҙарға яуап бирергә. Тағы ла нимә эшләргә тейешбеҙ, уҡыусылар? Характеристика бирергә. Характеристика бирергә кәрәк буласаҡ Үлмәҫбайға, әлбиттә. Ҡылыҡ, һырлама, икенсе төрлө әйткәндә, эйе бит? Ярай, уҡыусылар. Яҙып бөттөкмө? Ошондай маҡсаттар, такие цели мы ставим перед собой. Афәрин. Уҡыусылар, уҡый башлағансы алдыбыҙға ошондай һорауҙар. Нам нужно будет ответить на эти вопросы. Поэмала кем тураһында һүҙ бара? Кем ул Үлмәҫбай? Уға ниндәй сифаттар хас? Ул ниндәй кеүек һорауҙарға астыҡ китаптарҙың 135-нсе битен. Ысынлап тора, уҡыусылар, бына фронт темаһы, данлы йылдар, шанлы йылдар тип атала. Үлмәҫбайҙың беренсе бүлеге. Тәүге һунар тип атала. Мин һеҙгә уҡый башлайым, һеҙ дауам итергә әҙер тороғоҙ, ярай? Киттек, ҡарап барабыҙ. Минең яҙғанды уҡығас, әкиәт тимә, ҡоҙа. Бына ул усаҡ янында сылғау киптереп тора. Тирәләп халыҡ ултырған, уртала усаҡ яна. Ситтәрәк ҡулы бәйләнгән офицер тулап ята. Үлмәҫбай һирәк мыйығын ҡапыл тырпайтып ала. Ҡыҫыҡ күҙен ҡыҫа төшөп, хәйләкәр ҡараш һала. Ул офицерҙы йыуата. Һин тыпырсынма, ҡуян. Хәҙер ошо сылғау менән ағасҡа аҫып ҡуям. Гөж килә ағайындар, хитрый ҙа һин, Үлмәҫбай. Был йәнлекте ҡайҙа тоттоң, һөйләп ташласы давай. Ялындырырға яратмай, тел асҡысы, теләге. Үлмәҫбай тыңлаусыларға ошо хәлде һөйләне. Бына нимә һөйләгәнен һеҙҙең менән ролләп уҡыйбыҙ. Үлмәҫбай ролен, уҡыусылар, беҙҙең кем уҡыясаҡ? Элина уҡыйым ти. Беҙгә кәрәк буласаҡ автор һүҙҙәрен уҡыусы Әдилә һиңә тапшырабыҙ улай һәм немец образы, немец ролдәрен Алина һин дауам итәбеҙ улай. Киттек, уҡыусылар, ҡарап барабыҙ. Һунарсы минең ырыуым, һунарсы ата-бабам, һунарсы ҡаны үҙемдә, һунарсы булыр балам. Ғәҙәт ҡылыҡтың энәһе, бик ғәжәп бит ул ғәҙәт. Һунар сыға һалыуыма шул ғәҙәт булды сәбәп. Хазина ине уҙған төн, йондоҙло, айлы ине. Немецҡа тоҙаҡ һалырға бигерәк яйлы ине. Күркәләнеп сығып киттем, ергә лә теймәй табан. Әйтерһең, туған ҡуралға ҡунаҡҡа ҡайтып барам. Тегеләр яғына еткәс, ҡулды күтәргән булам. Йәнәһе, рәтен килтерәм, хәйлә кәрәк бит, туған. Һалдаттар килеп кеҫәне, ҡуйынды һәр бер ҡарай. Ә инде ҡул төшөргә баштары етмәй, малай. Бер заман цыган шикелле алдылар мине камап. Үзең теләп мәрткә килеп индеңме сабап? Офицерга илтеп беттем, гәп һатырга вакыт. Кызлар һорауларга яуап бирәбез. Поэмала һүҙ кем тураһында бара? Нияз. Поэмала Үлмәҫбай тураһында һүҙ бара. Афарин, Үлмәҫбай тураһында һүҙ бара. Кем был Үлмәҫбай? Рүзил. Үлмәҫбай ул һалдат. Һалдат ул, укыусылар. Афарин, ниндәй һалдат ул? Батыр. Бөйөк Ватан һуғышы һалдаты. Дөрөҫ, бына уға ниндәй сифаттар хас улайһа, киттек. Рифат әйтәм тик. Батыр. Батыр, нимәлә батырлығы күренә? Немецларга барып. Немецтар араһына яңғыҙы барып ингән. Хәйләкәр. Хәйләкәр, ҡайҙа хәйләкәрлеге? Гранатты ҡулына. Граната алып барған, буш ҡул менән түгел, егет хәйлә ҡорған. Төплө. Төплө, нимәлә ул? Уйлап барған алдар эштәрен, егет ябай ғына барып инмәгән, төплө, ныҡлы, һунарсы бит ул ырыуы менән. Шаян. Шаян, ҡайҙа күренә шаянлығы? Ул фашистлар белән шаяра. Фашистлар менән, немецлар менән шаярып һөйләшә. Шаяруы, ысыны бергә, укыусылар. Һәм тағы ла ниндәй ул? Ҡыйыу тип әйттек, батыр тинек тағы. Йор телле, оҫта телле, егет, разговорчивый, общительный тип әйтәбеҙ уның тураһында. Афарин, укыусылар. Бына башҡорт әҙәбиәтендә ошондай һалдатты, совет һалдатын Мостай Кәрим тыуҙырған. Рус әҙәбиәтендә лә тап шундай уҡ образ бар, укыусылар. Уны Александр Твардовский үҙенең Василий Теркин тигән поэмаһында һүрәтләгән. Һеҙгә шуны уҡып китәм. Әйтерһең дә, беҙҙең поэманы бына тотоп рус теленә тәржемә иткән кеүек. Бьется Теркин в драке зоркой, утирает кровь и пот. Изнемог, убился Теркин, но враг уже не тот. В самый жар вступает драка, немец гордый, Теркин гордый. Ах ты вон, как драться каской, ну не подлый ли народ? Оҡшағанмы был образ? Бөтә буйып ҡапаған кеүек Үлмәҫбай образы бит, укыусылар, улар һуғыш тынған арала ла тик кенә тормағандар. Йыр, моңға, бейеүгә күмелгәндәр. Әйҙәң, беҙ ҙә уларҙан ҡалышмайыҡ, һеҙҙең менән аҙ ғына ял итеп алабыҙ. Баптыҡ, әҙ генә матур итеп башҡорт көйөнә бейеп алабыҙ һеҙҙең менән, дуҫлар. Беҙҙең егеттәр бына ошондай аяҡтар былай хәрәкәт итәбеҙ, былай итәбеҙ, ҡыҙҙар былай итәбеҙ, ярай. Беҙҙең ҡулдарға ҡарабыҙ, йылмаябыҙ, былай былай итәбеҙ. Әҙерһегеҙме? Киттек. Ҡарағыҙ. Ҡыҙҙар, киттек. Ҡарағыҙ ҡулдарға. Егеттәр, ҡыҙҙар әйҙә. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар. Ҡулдарығыҙ. Йылмайҙы. Афарин, ҡыҙҙар, һеҙҙер әйҙә. Ултырҙыҡ. Мин һеҙгә, уҡыусылар, поэманан һөйләмдәр яҙып алғанмын. Ҡарағыҙ, былар ябаймы, ҡушмамы? Ябай. Ябай улар. Һәм таҡтала ла биргән шундай уҡ ябай һөйләмдәр. Беҙгә ошо ике һөйләм төркөмө араһында айырманы табырға кәрәк. Уның өсөн беҙ һеҙҙең менән грамматик нигеҙҙәрен билдәләйбеҙ. Нимә ул грамматик нигеҙ? Эйә һәм хәбәр. Так, бына бында уҡ яҙып ҡуям. Эйә һәм хәбәр составы тип әйтәбеҙ. Беҙгә ябай һөйләмдәрҙең состав яғынан төрөн асыҡларға кәрәк буласаҡ. Киттек. Экранда Нияз, Рифат, Ләйсән, Әдилә, һеҙгә бирәм эште. Табабыҙ, таҡтаға сығабыҙ, бынан подряд сығабыҙ, яраймы? По цепочке эшләйбеҙ, Айнанан башлайбыҙ, эйә менән хәбәрҙе табабыҙ. Ҡарап торабыҙ, башҡалар дөрөҫ эшләйме? Нияз, афарин, сығып киттең. Әйт. Минутына. Афарин. Бер көтөп торабыҙ. Дөрөҫмө ҡалғандарҙы ҡарайбыҙ. Ҡайтарам. Ветерандар яуланы. Күрәһең. Афарин, Әдилә. Афарин, уҡыусылар, эйә менән хәбәрҙе бик матур таптыҡ. Хәҙер ҡарайбыҙ инде, уҡыусылар. Бына был һөйләмдәрҙә нимә составы бар беҙҙең? Хәбәр составы. Нисә состав? Бер. Был ниндәй һөйләмдәр? Бер составлы һөйләмдәр. Одна составные предложение. Киттек, бында нимә составы табылды? Эйәле хәбәр составлы. Нисә состав? Ике. Ике состав. Ниндәй һөйләмдәр былар? Ике составлы һөйләмдәр. Тимәк, уҡыусылар, беҙҙең ябай һөйләмдәр ниндәй булалар? Бер составлы һәм ике. состав ябып куйдык теманы дәвам итеп. Һәм нимә эшләргә тиешбез инде һеҙҙең менән? Әҙәп тел буйынса. Беҙҙең алда ниндәй маҡсаттар тора? Составтарҙы таба белеү. Грамматик нигеҙен таба белеү, тағы Уларҙы айыра белеү. Уларҙы айыра белергә һәм Ҡуллана. Телмәребеҙҙе ҡуллана белергә тейешбеҙ. Дуҫлар, мин һеҙгә тәҡдим итәм текст. Тыңлап торабыҙ. Еңеү көнө. 9 май. Совет һалдаттары Берлинда. Рейхстагта еңеү байрағы. Шатлыҡ ҡатыш күҙ йәштәре. Аллы-гөлле сәскәләр, дәртле йыр-моң көтөп алған еңеү көнө. Оҡшанымы текст? Оҡшаны. Нимә менән айырыла башҡа тексттарҙан? Бер составлы һөйләмдәрҙән генә тора, укыусылар, тимәк, бер составлы һөйләмдәрҙән генә хатта текст тиклем текст төҙөп була. Боҙоламы унан текст? Юҡ. Иң мәғәнәүи яҡтан кәрәкле һүҙҙәр генә һайлап алынған. Мин һеҙгә ошондай эш эшләргә тәҡдим итәм. Төркөмдәрҙә эшләйбеҙ. Беренсе төркөм беҙҙең һуғыш темаһына төҙөй. Боролдоҡ, төркөм менән эшләп алабыҙ. Ял итеп кенә укыусылар. Икенсе төркөм 1945 йыл яҙы башлағанда, өсөнсө илебеҙ бөгөн бергә тупландыҡ, Лена ҡатнаша төркөм. Эшләп алабыҙ. Мин һеҙгә, уҡыусылар, музыка ҡуям. Ошо музыка барған ваҡытта һеҙ эшләй алаһығыҙ. Музыка туҡтаһа, тимәк, ваҡытығыҙ бөттө тигән. Ошо эште дауам итәбеҙ, уҡыусылар. Бер һәм ике составлы һөйләмдәрҙән шулай уҡ төркөмдәрҙә эшләйбеҙ, ләкин был осраҡта парҙарҙа будем работать в парах. Беренсе төркөмгә тәҡдим итәм диалог төҙөргә, интервью, ветеран менән интервью темаһына, укыусылар, артҡа бирегеҙ бер яраймы? Ошонда яллаһығыҙ, берегеҙ ветеран, берегеҙ унан интервью ала, яраймы? Икенсе төркөм һеҙҙең менән ҡыҙғанысҡа килешә, ягъни ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөн арабыҙҙа Үлмәҫбай кеүек батырҙар көндән көн кәме, ләкин улар әле бар, һирәк булһа ла ветерандар беҙҙең арала бар. Шуның өсөн әйҙәгеҙ уларға парҙарҙа рәхмәт хаттары яҙырға тәҡдим итәм мин һеҙгә, яраймы? Рәхмәт хаттары яҙабыҙ. Лианаға яраймы? Парҙарҙа эшләйбеҙ, уҡыусылар, мин һеҙгә башта планын бирәм, ашыҡмай тороғоҙ, яраймы? Ошо план буйынса яҙабыҙ. Кемгә яҙаһығыҙ ҡотлау, нимә өсөн? Һәм уҡыусылар, таҡтала һеҙгә ярҙамға һүҙҙәр бирелгән. Шунан ҡарап ҡуллана алаһығыҙ. Лиана, һиңә айырым эш эшен ышаныҡ, яҙып. Бына бында бер нисә ҡотлау биргән. Береһен һайлап алып, һин үҙең күсереп яҙып ҡуяһың. Һайлап ал үҙең. Оҡшаған. Булдымы? Уҡый торабыҙмы? Кемдәр әҙер, ҡыҙҙар, кемдәр бөтмәгән, тамамлай тороғоҙ. Егеттәр инде аңлайбыҙ һеҙҙе. Хәйерле көн, Джоэль бабай. Хәйерле көн, уҡыусылар. Һеҙҙән интервью алғайны. Ярай, яҡшы. Һуғышта нимә иң ҡурҡынысы? Танк өшкөнө. Һеҙгә һуғыш бөткәс, нимә иң беренсе уйығыҙға килде? Ғаилә янына ҡайтырға. Рәхмәт, ветеран бабай, интервью өсөн. Үҙегеҙгә рәхмәт, таза, бәхетле булығыҙ. Яҡшы, уҡыусылар, яҡшы, бик матур ғына килеп сыҡҡан. Иң ҡурҡынысы нимә? Һәм еңеү башланғас та нимә эшләр инегеҙ, иң мөһим һорауҙары бер составлы, ике составлы һөйләмдәр бар. Афарин. Ҡыҙҙар, булдығыҙмы? Әҙерләнә торабыҙмы? Улайһа икенсе төркөмгә китәбеҙ беҙ һеҙҙең менән рәхмәт хаттары яҙырға тейеш инек. Һеҙҙән Ҡәҙерле ветеран, бөгөн ошондай матур, йәмле тормошта йәшәй алыу бәхете өсөн һеҙгә ысын күңелдән рәхмәт әйткем килә. Рәхмәт һеҙгә. Беҙ һеҙҙең батырлыҡтарығыҙҙы бер ҡасан да онотмабыҙ. Таҙа, шат күңелле булып, беҙҙең арала оҙаҡ йәшәгеҙ. Еңеү вариҫтары. Афарин, уҡыусылар. Бик матур һүҙҙәр килеп сыҡҡан. Душевные поздравления, ведь нельзя оставлять их без адресата. Ҡыҙҙар, туҡтап тора бирәм, һуңынан дауам итергә эше. Әйҙәгеҙ, беҙ бөгөн бер генә ветеранға булһа ла ошо рәхмәт һүҙҙәрен еткерәйек. Мин һеҙгә тәҡдим итәм Zoom аша үҙебеҙҙең мәктәпнең подшефный ағай, ветеран Мөхәммәт Фатих ағайға ошо матур һүҙҙәрҙе еткерергә. Кемдекен уҡыйбыҙ, уҡыусылар? Кемдең рәхмәт хатын еткерәбеҙ? Илинаныкымы? Илина, әҙерһеңме? Хәҙер әйҙәгеҙ таш ҡарайыҡ, бына беҙҙең уҡыусы. Лилия. Көтәләр генә укучылар, ярыймы? Лилия һаумыһыгыз? Дип күрәләр болар безне, ишетәләр. Лилия Мөхәммәт Фатих агайны күрһәтергә. Мине күрә ул, әйдә, һөйлә. Хөрмәтле Бөек Ватан һугышы ветераны! Һезгә тыныч тормыш, якты таңнар, ирек, бәхетле балачак өчен без бик рәхмәтлебез. Күрһәткән батырлыгыгызны беркайчан да онытмаячакбыз. Һезгә ныклы сәламәтлек һәм күңел тынычлыгы теләйбез. Һәр көнегез туганнарыгызның, якыннарыгызның ямь җылысын тоеп үтһен. Иң изге теләкләр белән Җиңү варислары. Афәрин. Мөхәммәт Фатих агай, рәхмәт һезгә видеоэлемтәгә инүегез өчен. Бөтә рәхмәтләребезне белдерәбез. Безнең арала шулай озын-озак яшәрһегез дип ышанабыз. Бәхетле булыгыз, таза булыгыз. Рәхмәт һезгә. Булды, шәп китте идек. Беренче һорау, бер генә баш кисәге булган һөйләмдә ничек атала? Яуап уйлайбыз да карточканы күтәрәбез. Кайсы яуап дөрес дип атай, уйлайбыз. Алдыгызларына күтәрегез, ышыкланган, ярыймы? Нияз, булдымы? Әйсә, кире төшердем. Кемдеке күренмәй тиз генә әйтегез, һинеке күренмәй. Булды. Нияз, синеке булдымы? Миңа таба борыла, һин ситкә, нигә? Ситкә таба борыла һин. Так, Алина. Лена. Лена. Үтә. Булды. Әлгенә, был якка карап әле. Булды. Каранык, яуаптарыгызны күрһәттеме? Күрһәтте, бит, киттек, дәвам итәбез. Мостай Кәримгә нисәнче елда Башкортстанның халык шагыйре исеме бирелгән? Карайбыз. Туган елы, үлгән елы һәм исем бирелгән елы бит, укучылар. Бөтәһе лә көн кеүек асык. Афәрин, уже ярый, укучылар. Карайбыз һеҙҙең менән таблица буйынса дөйөм яуаптарҙы нисек сыҡҡанын. Так, бына һигеҙенсе Б бөгөн. Бына, уҡыусылар, яуаптарығыҙ. Нияз әҙерәк яңылышҡан. Бер Ирина бөгөн беҙҙең юҡ, бер Ирина бар. Ҡалғандарҙың яуаптарын күрәбеҙ. 100% бөтәгеҙ ҙә яуаптар бирә алғанһығыҙ. Нияз, ҡурҡыныс түгел, әле беҙ беренсе генә индек, был яңы теманы яңы ғына өйрәнәбеҙ, алда киләсәктә әле ҡараясаҡбыҙ. Шуның өсөн афарин, уҡыусылар, аңлағанһығыҙ теманы, киләсәктә һеҙҙең менән нығыта, нығытырбыҙ тип уйлайым. Уҡыусылар, алдығыҙҙа сигнал карточкалар ята һеҙҙең менән. Бына беҙ таптыңмы, алдыңмы? Һәм бында бөгөн дәрестә эшләгән эш төрҙәре. Мин һеҙгә уларҙы уҡып китәм. Уҡыған саҡта, уҡығандан һуң һеҙгә әгәр еңел булһа уны эшләү, күтәрәһегеҙ түңәрәген. Улар башҡорт орнаментлы бит, иғтибар иткәнһегеҙҙер. Әгәр ҙә әҙерәк ауырлыҡтар, ҡыйынлыҡтар булһа, күтәрәбеҙ шакмаҡлыһын, прямоугольный или квадратный. Һәм әгәр бик ауыр булһа инде, күтәрәбеҙ өс мөйөшлөн. Аңлашылдымы эштәр? Афәрин, уҡыусылар, киттек. Үлмәҫбай поэма өҫтөндә эшләү, уҡыуығыҙ, һорауҙарға яуаптарығыҙ, рус телендәге поэма менән танышыу һеҙҙең өсөн нисек булды? Бик еңел булды. Афәрин, килешәм һеҙҙең менән. Ял минуты, беҙҙең бейеү нисек булды һеҙгә? Ауыр тойолманымы? Лена. Кемгәлер әҙ генә ауырыраҡ булған, шулай ҙа бер-ике хәрәкәт булһа ла өйрәндек, өйрәндек, бик йәмле булды. Бит төркөмдәрҙә эшләү һеҙгә нисек тойолдо? Бик еңел, яйлы булды. Афәрин. Өй эше лә беҙҙең ябай ғына түгел. Өс төр, һәр ваҡыттағыса бит. Ҡарап үтәбеҙ һеҙҙең менән, уҡыусылар. Өс уровендағы өй эше, өс төрлө. Беренсе Үлмәҫбайҙың һүрәтен төшөрөргә, өс бер составлы һөйләм төҙөргә. Лиана, һинең өсөн бик ҡулай был, ярай, мин шуныһын эшләнем. Икенсеһе, Үлмәҫбайға телдән ҡылыҡ һырлама бирергә, Я класс дистанцион белем биреү платформаһында тестлар эшләргә. Быны тестлар эшләп бирәһегеҙ, дүртле алам тип өмөтләнгән кешеләр, әлбиттә, быныһын эшләргә кәрәк. Яраймы, түбәнерәк дәрәжәле түгел һәм иң ауыр ҡатмарлы эш, уҡыусылар. Бишлегә тырышам тигәндәр быныһын һайлар тип ышанам. Бер составлы һөйләмдәр белән Үлмәҫбай тураһында хикәйә төҙөргә, Я класс дистанцион белем биреү платформаһында тестлар эшләргә. Эш аңлашылдымы? Аңлашылды. Алайса, әйҙәгеҙ платформаға инеп кенә ҡарайыҡ һеҙҙең менән. Так, бында бит. Бына беҙҙең Я класс. Так. Инеп киткән. Бына һеҙҙең өй эшегеҙ 19 октябргә тиклем эшләргә мөмкин.